Наци тата культура йӑли-йӗркине упраса хӑварасси, этнокультура нумай енлӗхне сыхласа халӑх искусствине аталантарасси пирки Раҫҫей Федераци Пухӑвӗн Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко халӑх пултарулӑх центрӗн культура ҫурчӗсен ертӳҫисемпе, искусство ӗҫченӗсемпе ирттернӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. Ӗҫлӗ калаҫӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Олег Николаева та чӗннӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей халӑхӗсен культура еткерӗн ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре мӗнле ӗҫсем туса ирттернипе паллаштарчӗ. Регионта Раҫҫей юррисем фестиваль-марафон, пӗрремӗш ача-пӑча фольклориади тата Раҫҫей тӗрленӗ картти акци иртнӗ. Вӗсем пурте ҫӗршыв шайӗнче пулнӑ. Раҫҫей тӗрленӗ карттине тата тӑватӑ региона кӗртеҫҫӗ. Донецк тата Луганск халӑх республикисем тата Херсонпа Запорожье облаҫӗсем те эрешленӗҫ. Халӗ ал ӑстисем пӗрле пухӑнса ҫак пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ. Малашне вара Раҫҫей тӗрленӗ картти ҫинче 89 регион пулӗ. Ҫӗнетнӗ халӑх карттипе раштав уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Мускавра Вырӑс юрри театрта паллаштарӑпӑр, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко регион ӗҫне пысӑк хак пачӗ. Ҫӗршыври ытти губернаторсен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗнчен Олег Николаевран тӗслӗх илмеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова.